حياته، دار غلطة حياته، غلطة حياته اللي دارها que راح بدا يخلط في السياسة. الناس على بالها باللي بعد ما تنحى شريف، موح شريف حناش الله يرحمه ويوسع عليه، que النظام خدم عليه نظام بوتفليقة، لأنه محسوب على جناح التوفيق. نظام بوتفليقة ما غفرلوش الخدمات حتى ولو قدم خدمات جليلة للنظام. جابوا شريف ملال هذا، شريف ملال اللي غلطت حياته que كان intelligent، استعمل les anciens joueurs، استعمل les industriels ولا les affairistes ولا les commerçants تاع la région كاع باش عاونوه، وقال لهم نجيب لكم دراهم وكذا. Mais غلطة حياته انه مشى في سياق وفي الحاجة اللي ما يحبهاش النظام ولا هي السياسة. السياسة الغلطة اللي دارها، الحاجة الغلطة الأولى اللي دارها. Voilà, donc Mellal, il a été enlevé, il a été suspendu, il a été chassé par le pouvoir algérien, bien sûr, s ufus n uqjun n Yarichène, akked Ǧaɛfer Ayt Mulud d terbaɛt-is, akked Meṣṭafa Meɛzuzi. Acḥal ayagi sseglafen, haw, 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 haw. Sgelfet. Kemmlet tura tesgelfem. Kemmlet ad tesgelfem. Ha? Wagi ad d-inan akka, tu parles d'At Zmenzer. Nniɣ-ak-id Bni Zmenzer. Aman-nni Bni Zmenzem, lɛezma-nsen. Ur d-nniɣ ara At Zmenzer, ay aɣyul. Takfarinas, ay azger yerna uɣyul. At Zmenzer, asmi ten-ssneɣ, kečč wellah ma tluleḍ-d akk, ahat akk. Mazal-ik i tɛebbuḍt deg yemma-k, ay aɣyul. D am kemmini, ad d-tuqmeḍ uṭebṭub i merra ɣur-i nekkini. Bon, maɛlic, tura aql-ik-id, ruḥ ad twaliḍ yemma-k tura, neɣ ad twaliḍ nanna-k. Bon, nniɣ-d iḍelli, mačči Bni Zmenzer-nni-nsen, aman-nni Bni Zmenzem-nni, ɣef wayen i d-heddreɣ, mačči d, nniɣ-d Bir Xadem, amek i s-qqaren, Bir Zemzem, neɣ amek i s-qqaren tura waman-nni-nsen. Mačči d Bni Zmenzer i d-nniɣ, Bni, nniɣ-d Bir n Zemzem-nni-nsen. Voilà. Bon, maɛlic. Maɛlic. Tura yesɛerq-aɣ-tent uqjun-agi d-ikecmen akkagi. Donc, wagi, yiwen. Ad nuɣal ar yiwet lḥaǧa de très importante. Yerbeḥ. C'est la JSK i irebḥen. Nekkni naqal nebɣa ad nexdem anekcum-agi ar uxxam-agi, la JSK, avec une manière civilisée. Muqel acḥal ccan Zigu, muqel. Un exemple pour tous les clubs algériens. Neẓra belli akk les clubs algériens sɛan les problèmes am igad-agi, iɣeblan am igad-agi. Ad d-iniɣ lḥemdullah ya Rebbi, imi d-nekcem ur yeḍra ara ccwal. Wagi ad yettmeḥsab fell-aneɣ, ala xaṭer yapa, lḥemdullah, xaṭer les supporters-agi-nneɣ, ad sen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen, fehmen, slan-d akk i wayen i d-nessawal, i wayen i d-neqqar. Ah, tura ay atmaten, ah, teslem i yiwen ccix lǧameɛ am wagi, mazal-ik i JSK, nekk ar ɣur-i deg urar JSK. C'est bon, dayen, yekfa lfilm-is. الدشور ياكل الطعام والعقلية نتاع الناس ويروح للدشور، الدشور ياكل الطعام والعقلية نتاع معطوب وما معطوب وكذا. الناس ويروح للدشور، الدشور ياكل الطعام والعقلية نتاع معطوب وما معطوب وكذا. الناس ويروح للدشور، الدشور ياكل الطعام والعقلية نتاع معطوب وما معطوب وكذا. الناس ويروح للدشور، الدشور ياكل الطعام والعقلية نتاع معطوب وما معطوب وكذا. Eh oui. Yeqfel useksut a yemma. Lɛar iqfel useksut. Iqfel useksut. Hatan tura acuɣer i kerhen Mellal, hata. Wala ma acuɣer i t-kerhen? Mačči ala annect-agi, ha? Eh oui. Xelleṣ adrar s idammen-iw. Tecfiḍ asmi t-wten dagi? Iɛdawen, tudert. Adrar s idammen-iw. Ad d-yeqqim later-iw, xas seg wul n rrbeḥ tesfeḍ. Eh oui. Tura nuɣal ar yiwet lḥaǧa nniḍen, ay atmaten, adabu amesbaṭli. Agi di Fransa, Air Algérie. انا décidé، انا باللي انا décidé ما كاش les stades، ما كاش les stades. كنت هاني باللي ما واحد ما رجع رايح les stades. ممكن رئيس ولا ممكن نبعث الطيارة خاوية، ما نبعثش les stades. اللي بغى يروح يشوف، يروح يشوف. Sɛan ddreɛ, winna. Sɛan ddreɛ. D acu nniḍen, ay atmaten? Tura d très, très important. Ḥadret iman-nwen. Des avions de chasse survolent la Kabylie. Des avions de chasse entre Aqbu, Bgayet. Tura ttxeṭṭiṭen lḥaǧa nniḍen, ad bombardin ixxamen, ad k-inin nufa-d les caches des terroristes. Je suis sûr et certain. Yella wacu ffren akk dihin, umbeɛd ad kmasin ad bombardi, ad k-inin nufa-d la cache des terroristes, ad kksen les chars, ad kksen timguḥyal, les kalachs. Susem kan. La tettwali. Voilà, tura tella yiwet lḥaǧa nniḍen. Tella yiwet lḥaǧa nniḍen, yeɛni, de grave. Tella yiwet lḥaǧa nniḍen de grave, yeɛni ur teɛǧib ara. Ur teɛǧib ara. Tagi les avions, tagi les avions de chasse qui survolent la Kabylie. Bac ad k-inin, nufa-d irebraben. Tura nutni, je suis sûr et certain, ils ont caché quelque chose dihin. Umbeɛd ad tirin ɣef yixxamen, bac akkenni ad ɣ-rren dɣa swaswa d irebraben. Alors, nekkini sɛiɣ une chose à vous proposer. Bon, ẓriɣ belli aṭas i yi-fkan confiance, ẓriɣ belli aṭas ur yi-nefka ara confiance. Mais la majorité cukkteɣ ad d-inin akk vive Ḥmed Aberkan. Nekkini je lance un appel dagi di la diaspora-agi n Fransa, en tant que Ḥmed Aberkan iḥemmlen taqbaylit, iḥemmlen Iqbayliyen, iḥemmlen tiqbayliyin, iḥemmlen tiyemmatin, timɣarin, imɣaren, les jeunes, iḥemmlen la JSK-nni ɣ-isdukkulen, iḥemmlen tazemmurt-nni ɣ-isdukkulen, twizi, iḥemmlen tamurt taqbaylit. Xas akka, xedmen-aɣ la croix rouge ɣef tmurt taqbaylit, meɛna tôt ou tard, soit nruḥ deg usenduq, soit nruḥ s l'avion, neɣ s lbabur. Nekk ad wen-d-iniɣ ad xedmeɣ la cagnotte. J'appelle à toute la diaspora i yellan dagi di l'Europe, ad d-tejmeɛ iṣurdiyen i la JSK, ad tt-id-nerr, u ad s-nefk i Mellal ad iruḥ ad yekcem, neɣ ad s-nefk i winna, winna akkenni, winna n Souman, ad iruḥ ad yekcem, xaṭer l'augmentation du capital-agi, normalement, nezmer ad d-nerr JSK gar ifassen-nneɣ. Idrimen ay atmaten, c'est sûr, nezmer ad ten-id-nejmeɛ, yernu ur xuṣṣen ara. Ma laq, ma acḥal imelyaṛen i ilaqen, ur neẓri ara. Alufan Crif Mellal, il va se manifester, ad d-yini acḥal imelyaṛen i ilaqen bac ad d-naɣ la JSK gar ifassen deg uqjan-agi. Han, yeɛni, les Algérois, ḥaca win ur nestahel ara, yeɛni, bien sûr. Les Algérois kabyles, ceggɛem-aɣ-id iqjan, aɛṭikum ṣṣaḥa, yeɛni, ceggɛem-aɣ-id iqjan ara ɣ-igezren, ara ɣ-ikksen nnif, ara ɣ-ikksen lḥerma, wellah ar aɛṭikum ṣṣaḥa. Maɛlic, ahan tessusmem, teɣli JSK tessusmem, nerfed JSK tessusmem, segmi ad tekkrem daki deg-neɣ, terwim-aɣ akk tamurt taqbaylit, tura, ad wen-d-iniɣ, ad tawim ddeɛwessu n tmurt taqbaylit tameqqrant, les Algérois-agi ifkan afus ɣef la JSK. Tura, ara wen-qqareɣ, ma yehda-ken Rebbi, iyyaw, ad xedmeɣ une cagnotte, nekk. Mačči au nom de la JSK. Ad tt-xedmeɣ au nom akk tamurt taqbaylit, akk. I tmurt taqbaylit, diɣ ahat ad d-yekker yiwen am nekk, ad d-ixdem diɣ la cagnotte. Wa d-nejmeɛ iṣurdiyen, ad ten-nefk i wergaz-agi lɛali n Souman, netta ad ɣ-d-yerr Mellal ad ikemmel. Wagi meḥsub juste meḥsub mon avis, hein, l'avis nekkini. Diɣ ma yella lɛebd deg way yesɛan confiance mieux que nekkini, ilaq la diaspora-agi ad d-ineggez, wa d-ihḍer, wa d-yeggal zdat-wen, ar d-ixdem ayen yelhan s iṣurdiyen ad d-ijmeɛ, ad ten-ifk, wa d-yaɣ yis-sen la JSK, wa d-yerr Mellal ad ixdem, ad ikemmel abrid-is. Xaṭer iqjan am wigi, ur cukkteɣ ara sɛan iṣurdiyen, ma yella nejmeɛ akk nekkni dagi, la diaspora nejmeɛ-d iṣurdiyen, quitte si lfat nceggeɛ akk i Mellal, ad ikcem yis-sen, ad ten-ibeẓẓeɛ, ad d-yerr la JSK, tagi l'augmentation du capital cukkteɣ. Wagi d ṛṛay-iw kan. Walit kunwi, xemmet, meyyzet, win yesɛan la solution nniḍen, ad tt-id-yefk, nekkni ad tt-npartaji, wa nɛeggeḍ, wa nberreḥ, alamma tewweḍ akk ar imeẓẓuɣen n medden, alamma tewweḍ akk s ixxamen. Wagi kan i sɛiɣ ad t-id-iniɣ tura. Aql-i, je vous jure, ma ččiɣ, ma swiɣ. Dayen, nkufer. Ttesseɣ ccrab, ttesseɣ lbira. Niqal ḥemmleɣ akka yiwet n citron akkagi. Jus de citron vert, akka ttesseɣ akka yiwet. Ass-agi ad tt-ahleɣ ma swiɣ-tt. Teqqim akkenni. Dayen, ulac acu i d-yehwan akk. Ɛerḍeɣ-d akka ciṭaḥ n weɣrum. Ciṭaḥ n weɣrum akka. S uzemmur. Ciṭaḥ n weɣrum s uzemmur aberkan. D ayagi akk meḥsub i iɛeddan ar daxel l'estomac-inu. Ça fait 2 jours ayagi tura. Donc ad d-iniɣ, d aya kan i meḥsub i zemreɣ ad d-iniɣ, d ayagi i ssneɣ. Ma yella win yessnen nnig wannect-agi, merḥba yes. Bien sûr, d tagi ara ɣ-d-yerren justement l'autodétermination, d tagi ara ɣ-tt-id-yerren. Ma yella neǧhed deg usurdi, nuɣ JSK-nni, ahat ad d-tuɣal. Ahat dayen. Tura, Allah ibarek, ad wen-qqareɣ ḥadret iman-nwen, ala les jeunes akk yellan dinna. Ahat tfilmim-d akk les avions-nni, rnu tfilmit-d ma yella win i t-iwalan, les avions de chasse-agi qui survolent Aqbu, Bgayet, ad d-ifilm, ad t-id-iceggeɛ, nekkni ad t-npartaji, ad t-nceggeɛ akk i wid nessen, i wid ilaqen. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt-nwen, ay Iqbayliyen.